abagusi ba minto ngiye kogera omong'ina Kristini agoita abana baya bake ase okobanyonsia esumo ngikegenderete ase orongo rwito rwa busi ngeyo omogaka oyo omong'ina Kristini ekero twacha mambiri igo twarenge korera na amayanda twatamire komogochi ng'anki kiago kiagera nkeya amayanda abeire ororo twanyarire omwana oyo omusirire naende akeba omwana ondo omunyaki gutabaka nero okwereire enchera omong'ina Kristini nero obwatu nobororo oita abana baye nigo tokumeti tore na amayanda amanene gaki okobasaba abanyina baminto ase rituko ria moisonde omosubati okorogo ng'a Kristine nakageire kobaita abana baya bake ase okobanyonsia esumo gakoboriwa nabangete nabamocheti gokana ng'ata gokoreti egekore eki korende ekero aebubunyerere gose ekero atuku ase obotuki bwaime kero akorerwa uchunguzi zaidi ekabanyara kabaka kwanchana ng'a nababaitete abana baya bake ase okobang'oteria esumo twatema korangeria omusubati oyo atwarere nanki kiarenge otema gotong'aina na abana abuye banywete eriogo Jumaine erongori na yabekire eriogo rie erongori yari gotioka lakini eka twati otema kumobori twanyara taiga tuteyo maene twaja kumobori twagenda kumobori gochime twanyara no mwana oyo osire mambi ekeraro kana so kiri uru twamukanira gorie iteko beria nywete Jumaine neriogo kwa mwabo no mambi eka eriogo gotioka ria renga songochi eka twatema kufuatilia eka twabori gochime bona ria kiro gototengina nero abana eriogo ninki akarwa a reason buna nemechando anyarire koba kagwetera asenkeyu enchara nendoro no botaka no bororo igatagete egasi yagoitikwa entindi tariko yabundagira agateba ng'a obogima bwa reserve no bogima bwakomu era gataite town staffs. Bibi yangu amekubali akasema yeye ndiye anapea simu venye nilitoka na alikuwa anataka pia yeye akunywe, lakini my first born akatoka na chupa, hakuona mahali alitupa. Maisha yamekuwa magumu, hajazoea maisha kama haya yenye alipata pale kwetu nyumbani, na ana complain kazi ya shamba ya hataki na anataka ishi town. Korende, is that reason really? I don't think a reason inengia korende ne reason aruete. I don't know ekero otagite kwende town kururi sab ego goita bana ine ekore kenekia korende ine reason yaruete ng'a ere nababo koreta abana aba wetera emechando ndagira teyo ekero abasaki bakora uchunguzi kuri bayingo na baroche ng'a okong'ung'a tari ndagira igo there might be a reason behind it igo negekora kia korekanete ime yensemo ya South Bukrango asa korokwa tabaka ainde negekoro gia tuichaniri mono korende uikatinga kechiga ntomanyeti ng'a niki kiagenderete. I think unless akora uchunguzi wa kiakiri because I don't think mutu nomo na abana bae no leto igwete ng'a okay, I'm going to give you detailed information because we have that information. Bono inkia goiter apana abana bae ng'akia kubaita na go claim nenchara yo to uchunguzi nchara ite iyo nebanga nekaro. Can that justify you goita abana bao taringa na abana ba amate taringa na abana bagusumbuete abana ba montonde your own children mboko mki wagerete omungino yoko nga Christine akaita abana bae. Number one, there's a probability akiri yae teri sawa probability bokoreka numboro chiwanjiro chiabutugete ulwa somotu. That is my own thinking. Probably nabara akorera uchunguzi erinde eneki usi akiri yae mbuyere ndete ndu mugano omwenge kabisa igoro ye familia nte naigwe bikuro mambi nakaga omwaka narutire tumoino gai ngo jigoika gabwa semete nabanya kwa mwana abana bamura omito bakure yani nati gokwe nati baka naikaga iga nanya mwana yose ito no mwana mitale bwana nati kaga mana naikaransaga kitu tawambia watoto. Kuna msikali mmoja alichapa mimi hapa hata nilikuwa namtaka kumsoera lakini nala tingo soera musigari lakini gasi ya yale kaka musigari ojo njwa teke goko gaki ngorera bana bo mwana mito gaki ngabakure gaki mumtaja ande kitaka meto bune ntorobo yani atakwati monda nyali fami ngoda na mai omusikali alichapa kiboko omusikali kana bayanga machani. Kwa hivyo sasa serikali minalia hata sisi hatuna mandugu wanao lakini hawakuji wale tunateseka yani hatuna mandugu kwa kuona sisi tunasumbuka aje. Tafadhali tunaomba Mungu atusaidie sisi tunakaa kama watima mama baba hakuna tata ambayo baba ambayo tupata bamura kinya amakononko lakini no konozi pro basi bosanza gaki mwana minto gaki pole rai familia igo tukaimia South Bukrango omongina omanyane familia omwaka na goto igwete ng'a tayo na nyari tukabaka korara korende mbayiborita abana wetani 7 abaiseke no mumuroyo mo so mumuro yuga arwarite kiakiri okora ng'a
taikiranite buya ng'a omong'ina oyo abaisike basokire ng'aki agokora momura oyo nere otigarete bono naende garwarete naende motwe oyo taikiranite buya ng'aki bagokora bagateba ng'a tiga torie omomura gose omonto onde iga erinde anyare koba gagokonya omong'ina naende ekebe akareng'a neri okoimokia naende egesaku rende bakareta omomura oyo korwa ukari bakamokonya nchemo chia chisemi akaenda school mpaka buna akorete iga mpaka buna anyorete egasi igo buna anyorete egasi none wiki emo taraera korwa anyore egasi. So that is why na feel like there's something more than injara tuigwete outcomes ekera anyorire egasi nario eng'ani egokorekana anyway akacha omonkwano korwa ukari akacha bono rende ng'aki rende tokoba akaria abanto ekera abari bahati mbaya gose bahati mzuri akanyora abari babwata abana ready bono kazi rahisi abana bono kazi rahisi akabareta rende abana abo bamura uyonde manu no uyenda omoke bono na bamenyete buya igo omusoso taiyo botina mboyo. That's according to Josephat. Remember ndura tukabuya omusubati oyo because he has more to tell us. Ayu tokunya kokubwateria ositokunya kubwatie erinde tokumanyi buna mangana ala ground igeko eng'ani ya tawasire no tonire aba South Pogrango gose kinyore giatabaka gusie ngima na bari bonsi baigwete egekore bunieke na ning'ana ya tostoire ya tawasire. So na wamenyete buya according to Josephat ukari mpaka chinga kicha nyorete egasi gakwenda rende school aichorie bintu buna rende mirimo ero konyonyori rende egasi bono ebesa ngoche konyobono ororie mutu rende unanyorire egasi bono amang'ana konyora obura bwachire ng'airende amang'ana akorwera nabo togotea saitani saitani orio twa anyway bono amang'ana akorekanire buna akorekanete riswali abantu abange batarajibu gose bataranyora rijibu because these are speculations ntoranywa detailed information aitogochiko tukabona tubaretera amang'ana buna riswali neri inki giakorekanete mpaka abana aba bakanyara kuba bakunywensiwa esimo because yane kiguna abana aba nesimo banywete oyo baete n'omong'ina oyo mama omwabo okorokunga Christine inki enchara ninki tata tikobera risabu ate tikobera town. Those reason enough take justify kuita abana bake abana barabaho. That is not a good reason. In fact angetoroka waache ama azue waende town kinguvu. So it doesn't justify. So the only reason, number one, okay, depression nero, somebody can be depressed by anything. So we don't know. There's a probability that this woman was undergoing depression. Depression is real. That is why I tell you, when you're depressed, anytime you feel like you are depressed, talk to your neighbor, kwana ne amate, kwana ne friend, kwana ne family, kwana elinde outoke because kwana gosolve a lot of things. So there's a probability that depression was killing this lady. Depression, huyu mama Christine alikuwa undergo depression. Two, there is a probability that akili yake haikuwa sawa. Akili yake habichokile. That brings us to the first point. Depression probably konyo ya mwibire igachika bichoria akawaya kamo kago supply to the brain. There is a probability depression will lead akabichoka sini kebongo. So that is why I propose aende afanyie uchunguzi wa kiakili elinde manywe what was the problem, because we fail to understand. Nona kanye ko likete ngane buya nabe embonjete ko ba kiko gosinya ngane igeto twantaniti why nchara yo kate ko nyaka ba ke kolege kolabunike. It is very easy to say ninjara, but it is a big thing totanya ko ba tokumanya asichinga kechiga. Lakini iga tobucha masabo insabirengo sabirani tusabirane ekiagera ense y'amatemwa amatemu namange ara sense igo tigatubucha masabo kabisa togikirie inkora ekekore bunike yakogere kine kore kebe ekine kore tutanjire kabisa igo putuki waime tigabokorwe. Number one, chanzo ya hiki ni gani? So that we know what was the problem. There is a probability even to ebito togotebuga see hivyo maybe there's a big thing inside, there's a big reason inside. Yes, igo emebere ya bana babere no irase ngendu ya tabaka na umuswatio no arase amoko ya hebanya nyimbo kero
baganyirite uchunguzi wekorwe na anyare koba gakobekirwa amashtaka igo ning'ana tokukubwatiria kigima tunyare koba tokumanya boikeranu buya mono ngendere kubwatia chistori chaito nande kanye kubwate umugano gose kende ora takia gotumanya nabo gotwikira sikinambe chirase description gose chirase comment gose chirensa unyare gota gogototebia gose nabo gotwikira email email yaito ya Gusii TV igompia mono asenye chogo cha Gusii TV nande ngokubwate itori kabisa nande ntokumanye haya gwateka mono asechi ngonge chiito cha Gusii nore nisko ye chinsemo cha Gusii buya mono italiane nesi bon ne Gusii TV nasa uyu